Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár muúntu házir óiyi ar motto. Allah taala hár báiyaindóre bála raikké buli acá gorí. Aijja óilde 30 tarík, 7 mac, 2025. Allaye añára onorá beggúnore kessú hotá hoói fari de yián añár bicí bicí cúkuriya. Te ehón online or mazé báiyain becá becí politic gorí neeli giyé goi. Te rasta dóriya, rasta loiya, rasta dóriya. Te nizor híkka báfiyóre kessú hotá tará hoódde moóin neeli giyé goi. Cúkuriya gorí. Arek hotá onoráre zoruriya elan gorá zar. Hás gorí Arkanor bútore kessú hórkot ókkol soler hoódde fúna aiyér, aijja hoddúr sóiyi hoddúr golot hoói no fari, hár ek báiyainde dua goríba. Te Arkanor bútore maramarir mukámuki hoódde híntu héndilla Arkanor bútoror báiyainde kessú hóbor zanai diyé. Aijja hoddúr óiye hoddúr no, ekkána gorí 2 minit hotá hoói faijjílam. Eçé hotá hoór mazé hotá buzá no zar, gom gorí saf gorí buzá no fari. Te hás gorí onorá zedún báiyain asó, hár ek báiyainde dua goríba buli acá gorí. Te añí aiccí de uggúa murubbi sábe kessú hotá hoibó. Uggúa añárar alem sáb, Saudi Arab ottu kessú hotá hoibó. Añí iín tuli dóribolla onorár muúntu aiccí. Te hotáre lamba no gorí, añí cúru gorí félai. Te onorá zodi faro dóile cúndor gorí fúni faro dóile faidar mazé tákiba añí lari. Hotá cúru gorí, alhamdulillah, onorá fúno, ki hoitó saádde, ki buzaitó saádde. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabarak wa taala toufik loi onorár muúntu házir ói giyé. Kessú koumor halotor takaza hísabe dorhari hotá onoráre foóñsai diyum buli acá gorír. Aiyó bái, ki hoitó saádde, zoldi gorí fúniyaré añárar kamiyabir doroza honó kúli fariyum né, kamiyabit honó foóñsi fariyum né. Añára ekkána gorí muúmikká age bori zai sai. Tóile báiyain, ehón ze jomaat Allar mazé kaim gorí diyé, ze lidar amire muhtaram añárar janab Háfez Ataullah sáb, hafizahullah wa ra'ah, Allah tabarak wa taala añárar amire muhtaramor háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot douk. Hár kisima waba, bala, musibottú Allah tabarak wa taala hefazot rakók. Zalem ókkolor zulumottú, dase nejasot ókkolor nejasotottú, héndilla dase ki nam, adawoti gorí ar adawotottú Allah tabarak wa taala hefazot rakók. Dhengottú, bangottú, ufottú, nisottú, sairó torofottú Allah tabarak wa taala hefazot rakók. Ar amire muhtaramor fúañti zedúkku manúic jane male tíaiyé, Allah tabarak wa taala bilgaibottú hefazot rakók. Amin. Tóile mor báiyain, añára ekkána gorí hók adde batiloré añára forók gorí mor báiyain, zetókkal añára hók adde batil forók gorí no fari, hétokkal añárar kamiyabir doroza no kúlibo, añárar woton, añárar dase din, añárar nosol duniyar mazé añára baki rakí no faijjum. Ella hók adde batil forók gorí no fari de tolla. Tóile aiyó mor báiyain, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, zetór mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore 40 bosór furaiyé, 40 bosór umor zeddin óiye, Allah tabarak wa taala nobuwot dase diyé. Tóile zetór mazé nobuwotor dase amol aigiyé goi, Allar torfóttu nobuwot di félaiyé. Tóile ella Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame e nobuwotore cúru no goré ze, cúru goijjé. Zetór mazé hók adde batil forók gorí der, hókor uzu dase dawot der. Tóile mor báiyain, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor akorobor bútotti, eganar bútotti manúic muhalafa cúru goijjé. Héndilla dhengoijja bangoijjar bútotti muhalafa cúru goijjé. Héndilla dase fúañijja ókkolor bútotti muhalafa cúru goijjé. Héndilla faijjar bútotti, decóttar bútotti muhalafar forik dase, dhai dase cúru ói giyé goi. Tóile mor báiyain, biyani hí ehón Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor zobana zendilla, héndilla añára uggúa thaim loi faiyí ziya. Ehón Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor uore ze halot, e hókor jomaat ahle yakinor uore, ahle yakinor amir sábor uore, ahle yakinor jomaator uore halot yián foida óiye dé. Kene zendilla hotá onoráre hoilam. Zettór mazé Rosul Pak sallallahu alaihi wasallamor hayat, tor zindigi, umor zettór mazé 40 bosór óiye, Allah tabarak wa taala nubuwot di félaiye. Nubuwotor hótom mari di félaiye. Tóile Rosul Pak sallallahu alaihi wasallame zettór mazé nubuwot cúru gorí di félaiye, eganar bútotti, háñsor bútotti, dengóijja bangóijjar bútotti, faijjar bútotti, fúaijjar bútotti, decóittar bútotti, cóta cóti házar házar muhálefa guruf toiyar ói giyói. Te mane ki, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame hók adde batilore forók gorí diyé de yíanolla. Kiyólla manúic beggín batil forikor mazé, hókor forikor mazé nái. Hók honnán, batil honnán dahái de diya dóijje, era batil ókkolottú sisiyani cúru ói giyói. Ziín batil forikor manúic asé, batil forik, hítarattú sisiyani cúru ói giyói, dórfori cúru ói giyói. Biyani hí ehóno añárar e zobanar mazé dahá zadde yá, hókor jomaat Allah tabarak wa taala kaim gorí diyé, zettór mazé hók aái giyói goi, batil zehón hótom, hótom ibarat ói giyói goi, ehón batilor forik, batilor fathi, batil ókkol ar bordac gorí no farer. Di félaiye cúru gorí adawoti adde ducmoni, hásoroti, biyadobi cúru gorí di félaiye. Thiañ diyaré manúicore ziyól háçar, tóile thiañ diyaré manúicor izzotore laantan gorer. Zubaner asé biyar, liyoter, kiyé zunzuinna hoór, kiyé ataiya hoór, kiyé ar decóitta hoór. Zattí zendilla mone hoó héndilla biyadobi gorer, kiyé cóor banar, kiyé arang banar, kiyé maiyafuain banar. Ó Allah, ó Allah, ar kiyé ar dilla banar, añí hoitó no sair. Tóile mor muhtaram báiyain, íbar sóbir mazé zendilla biyadobi gorí fare, héndilla zubane zendilla bura hotá hoó biyadobi gorí fare, héndilla dile zendilla hásorot gorí fare, héndilla thiañ foicá loi zendilla manúicore adawoti gorí fare. Hén hén gorédde báiyain. Hókor jomaat zetúnor mazé Allar mazé kaim gorí diyé. Biyani Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore ze thaimor mazé 40 bosór fore Allar mazé gase nubuwot di félaiye, hé tunor lóti cúru óiye, zedin hókor jomaat Arkanor mazé kaim óiye, Amire muhtaramor jomaat, hé tunor lóti gase batil forik thíya giyé goi. Tóile mor báiyain, batil forik hoó de íba, bana Mog Borma no saiyó, Mog Borma hén buziba. Batil forikor gase yián de nam musolman táibo de. Nam, cogol, libas, tuáñr solasol musolmanor fúañti óibo de. Kiyólla tuáñr faijja, tuáñr egana, tuáñr decóitta, tuáñr fúañijja. Hána fina tuáñr dóilla óibo de. Mogor híte batil forik. Libas tuáñr dóilla óibo de. Híte batil forik. Tóile solafira tuáñr dóilla óibo de. Kiyólla tuáñr guccí de hétolla, tuáñr fúañijja de hétolla, tuáñr faijja de hétolla, tuáñr decóitta de hétolla. Hé? Hána fina tuáñr dóilla óibo, mogor te batil forik. Tóile libas tuáñr dóilla óibo, ba híte batil forik. Zuban tuáñr zuban loi milibo, mogor te batil forik. Yá forók gorí faijjó ki no fore mor báiyain, tuñí só. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army Leader in Chief Janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah. Tóile tañí honókiyótti thiañ udár maigge de né ze? Honókiyóre bola zuri híbe fóuji banai de né? Honókiyóre bola zuri, honókiyótti thiañ udár maigge de né? Honókiyóre dur hém hoi de né, mor báiyain? Honókiyóre honó hotá ham gorí no fare de ham bola zuri gorai de hén asé né? Honókiyótti bola zuri thiañ loi de asé né? Honókiyóre ehór dur hóraf manúic óibe hén hoi de asé né? Tóile enúgga bála manúic, tóile ibár fisari kiyólla lagi giyé goi de? Tóile añárar bútore batel forikor manúic asé. Añárar zaheri añárar loi milile ki óibo? Añár dóilla libas óileyo, añár dóilla zuban óileyo, añár dóilla hána óileyo, añár dóilla solasol beggín óileyo, añárar bútore ki asé de? Batel forikor manúic asé mor báiyain. Batel asé. Nam musolman, mogor íte batel forikor manúic. Íte batelor bútore. Tohón to bábile añára e hálot ibár mazé, thaim ibár mazé, wokto ibár mazé, bosór ibár, mac ibár, din inor mazé, añára de thaim inore beca beci kodor gorón sa, añára zeddúr fari eddúr musolman báiyor fúañti, mumin báiyor fúañti tákiyaré añára zindiganor haçon sa. Kiyólla? Tuñí musolman dawa goró de hétolla. Ela hók ar de batelor mukabelar mazé tíyai de íba honnúa? Batelor mukabelar mazé hók tíyai de íba honnúa? Háfez Ataullah sáb, háfezul Kuran, mor báiyain. Cékul Hadis sáb, no buzó mor báiyain? Cék Burhán sáb, hé, komándar, añárar mejor jeneral, de asé Ustad Háled sáb, aró endilla házar házar boro boro jeneral ókkol, mejor ókkol, tíyai de mumin báiyain, ei ítarar fúañti añárattú toón nan, añárar uore foroz ain. Ere sai diya, añára así de zaga mazé to Mog bagila fasa diya. Ebbe saile tekke, tukke, sumake, dariye, bonno dore fán, jama foijje hén hor, Mogotte Mog bagir de asé men manúic. Ya ki, tor elem no hone, tui hádis corif foijjo de no fosne, من تشبه فهو بقومه hén hoto ni, tui Jalalain corif foijjo de no fosne, ze ze koumor tocobbutoré mucabara ektiyar goré, Allah tobarok wa taala manúic íbaré hé koumor fúañti hácor goríbo, hén hoto ni, tuñí kaferor sáñte mazé keén giyó goi? Allar ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon, de asé kafer mucrik yahud nasara, tuñí ítar sáñte mazé ki? Tuñí zindigi bór musolman hoó nai? Hé, hádis dóra foijjó de manúic, tuñí mastor manúic hoór, tuñí amir sáb manúic hoór, tuñí de asé ki nam hoór, dottura manúic hoór, tuñí de asé endilla bekuf baitalot keén bazi gila goi? Hók ar de batel forok gorí no faror? Tuñí Allar nobir jomator mazé aiyó, Allar jomator mazé aiyó, mujahid hoó de ín Allar de fouji hoó de no ni? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor fura zindigi jihad, lorai. Allah tobarok wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore jaish banai, komandar banai, loraire lamai diye hoó de no ni? Ya ki, tuñí fuare kela felaiyó? Ó jama foijjó de bái, tuñí jamar nam diyaré añttána cíki felaiyó, marugiri cíki felaiyó, tuñí din to hárai felaiyó. Kurane hoódde, Allaye hoódde, tuñí hása maincór fúañti ó, hókkor fúañti ó, batelor fúañti no óiyo. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam cúru óite akéri zindigi, nobuwotor zindigi 23 bosór, 23 bosór lorai. To tuñí lorai uggúa to córik no ódde. Lorai goróyaré deí to no faródde, lorai goróyaré tuñí ducmon buli buzódde. Zar ze ducmon loi lorai gorér hókke, hókkor jomaate ze batel loi lorai gorér, tuñí batelor sáñte mazé kiyólla giyó goi? Tuñí to Islamottú nili giyó goi. Ze batelor sáñte mazé giyé goi, musolmanor nam diyaré, íte ehón musolman nai, íte Islamottú nili giyé goi. Mor báiyain, tuáñra córa só, í córaye hoódde, hók ar de batel mukabela óiye, ze hókkor fúañti no tákiyaré, batelor forikor mazé giyé goi, batelor sáñt der, bateloré hána fina nizai der, bateloré de asé ki nam hoó, thiañ der, foicá der, batelor fúañti te óiye, íte Islamottú nili giyé goi, íte batelor fúañti óiye de. Ze hókkoré sáñt der, ze hókkoré de asé tulí dóijje, ze hókkor fúañti jan mal der, íte jonnotot foóñsi giyé goi, hén hoódde ze. Ela Allah hók, Allah Rosul hók, Allar din hók, tuñí goródde ham yían hók. Allaye 400 háit zagar mazé de asé ki nam hoó zikir goijjé de, e jihador. Hé, enekká de ham Allaye añáráre foroz gorí diyé de Kuran Córifor mazé, e forozi hamor tuñí de asé jane male lagódde hétolla, tuñí hoçé foóñsho goi? Hé, Allar rozamondir mazé foóñsho goi. Allah taalar rahámotor dorozar mazé tuñí goilló goi. Jonnotor mazé tuñí goilló goi. Tuñí kamiyabi duniyaró hásol goijjó, akératoró hásol goijjó. Ze manúic hókkor fúañti no óiyaré, batelor forikor fúañti óiye, manúic íbaye duniyaiyo hótom gorí diyé, akérato hótom gorí diyé. Íbaye, manúic íbaye Allaré naraz gorí félaiye, Allar Rosuloré naraz gorí félaiye. Manúic íba jahannamot foóñsi giyé goi. Kiyólla? Allar order no mane, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek íbaye amol no gore. Íba batilor fúañti óiye. Tóile batilor fúañti ze óiyaré mori zagói, manúic íballa jahannam lazem ói zagói. Tohón tola bóli aré mor bái ain, bou sinor, fuain sinor, thiañ sinor, susu sinor, duniyar beggín gorór, gamícai fókorai beggín gorór, hók ar de batil forók gorí no farór. Lidar de kúb bicí sinor, thiañr buñda de háram thiañr buñda kúb bicí sinor, tabbegiri kúb bicí bála gorí gorí zano, tabbegiri bicí bála gorí gorí zano. Toi hók ar de batil forók gorí no zano. Kiyólla Allah pake tuáñre, tuñí asé batiloré fosón goró de tolla, Allaye tuáñre hók ar de batil forók gorí no fare de demak yián tuáñttú loi félaiye de. Kiyólla tuñí batilor forikor manúic de tolla. Tohón tola bóli aré mor bái ain, din táite añço, somboti táite baço. Hókkor jomat, ahli yakinor mazé, ó mor bái ain, janmal dhalo, mor bái ain, janmal dhalo. Ehón ziín házir nobinna, party gorér, lidar baser, iín gumra ókkolor ham, gumra sifot, iín honó halotor mazé. Onoráre aziya 30 tarík hán mac Julai, tóile 2025 or mazé onoráre hoó zar, onoráre selec diyaré hoó zar, ziín házir nobinna party banar, lidar baser hoór, ze gumra ókkole gorér, híin awwal ahár manúicor nakam de híyan, aññí onoráre selec di hoór, dase onorá aziyar tarík loiyaré, añár dase kalimatin onorá lekí raikkó. Zindigit kamiyab no óibo. Kiyólla ze jomat Allar mazé kobul gorí félaiye, ze amiroré Allaye Arkanolla kobul goijjé, híbar matát óiyaré, e hókkor jomator fúañti óiyaré, e amire muhtaram Háfez Ataullah sábor matát mazé óiyaré, zodi añára ham no goríyaré, añára zar zar tela thete mari dóile, zar zar hók thete mari dóile, dase kina hoó añára duniyait ó hálak ói zaiyum goi, ahérator mazé hálak ói zaiyum goi, mor bái ain. Onoráre selec di hoóir, onorá ziín házir nobinna party banor, lidar ókkolor, onorá hálak baade kamiyab ói no faribá. E hotán mani loiyó. Kiyólla tuáñra intecár goró de tolla, tuáñra maincóre tofokkir gorí felo de tolla, tuáñra koumor bútore nattefaki, kangalgiri, dase kina hoó firkabonti, tuáñra dase oun jalai do de tolla. Onorá kamiyab no óiba honó halotor mazé. Ze jomat Allar mazé kobul gorí félaiye, ze jomat Allar eçe kobul ói giyé goi, tóile jihad hoó de híyan kobuliyot corot, kabiliyot corot no, mor bái ain. Toi ze jomat Allar hañsé kobul ói giyé goi, ze amir Allar eçe kobul óiye, amir híbar matát mazé aiyaré, jomat híbat óiyaré, añára bekkúne ekku mazé solla sulukir mazé, hamdolillar mazé, janmal dhali diyaré, Allar muhabbotor mazé, Allar Rosulor muhabbotor mazé, Allar dinor muhabbotor mazé, mor bái ain, añára zam mari age bari. Tóile incállah, dase nizor piyara woton Arkanor zobinottí batil hótom óibo, adol kaim óibo, mor bái ain, Islam zinda óibo, mor bái ain. Añárar dase kina hoó, héndilla mahbub mozlum Rohingya koumor izzot ar de cánti kamiyabi ai zaibo goi. Tóile mor bái ain, añár kalimatin, baicca kalimatin onorá fúniyaré, aññí acá gorí de, añár dawotoré fúniyaré, onorá fori hókkor jomat ahli yakinor fúañti óiyaré, añárar amire muhtaramor dase kina hoó, hátor mazé hát baz hát diyaré, sina loi sina milai, gola loi gola milaiyaré, onorá bekkúne ettefak óiyaré, dase kina juddo jihador mazé lami zaiba goi buliyaré, aññí acá gorí mor bái ain, sollukor no faárottí sole, besollukor no cágorottí no sole. Tohón tolla buli añára firkabonti no gorí, firkabonti gorónor mazé, tofokkir gorónor mazé, maincóre fitna golai donor mazé, manúic íba dhoóñr gumra, dase Allah tabarak wa taala manúic íbar uore naraz ói zagói, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam manúic íbar uore naraz ói zagói. Bái ain, fitna no goijjó, fitna gorí faida no faiba. Nakamiyabi táiba de, kiyamot foijjonto party banai fariba, lidar golai fariba, lekin Mog Bormar terroristor ekkán keñc hári no fariba. Aññí onoráre challenge di hoidde ki buli hoilé, onorá házir nobinna endilla party banai dile, kiyamot foijjonto banai fariba. Lidar, endilla lidar ziba dase bua lidar, golara, bekar lidar, héndilla zatti zen mone hoó golai fariba. Lekin Mog Bormar terroristor ducmonor, ze ducmone añáráre hálak gorí félaiye, hótom gorí félaiye, añáráre hókottí marum goijje, añárar din hótom goijje, añárar nosolore hótom gorí félaiye, e ducmonor ekkán keñc hári no fariba onorá. Tohón tolla buli Allar waste onorá lidari cúri do, gundagiri cúri do, party bana cúri do, kúnrezi gora cúri do, mor bái ain. Iín zalemor ham, Jahaliti ókkol félai dódde mor báiyain. Ze maincé jahalot félai der, félai der duniyar koumor bútore, anbon gorí der, koumor bútore de tofokkir gorí der. Manúic ín Allar ducmonor bútore, nobir ducmonor bútore, tohón tola bilére Allar ducmon, nobir ducmon, tóile manúic ín hoçé zaibói goi, jahannamot foóñsi zaibói goi. Hétolla maincóre ettefak goríbolla kucíc goró, maincóre ettefakor mazé ano, beggín añára fouji boni zaiyói mor báiyain, lorair mazé córik ói zaiyói, hókkor jomaat alekkinor fúañti, mor báiyain, añára muhálefot no goijjúm, añára beyadobi no goijjúm, zubane gali goloc no goijjúm, añára dile dile hásarot no raikkúm, añára de asé ki no hoó, sáda dilor sáñte, fakka imanor sáñte mor báiyain, Allah diyé de mal, Allah diyé de jan, añára Allar rastar mazé dháli di félaiyói. Mor báiyain, nizor piyara woton Arkan, añára de asé ki no hoó, din Islam kaim goríbolla bóliyaré, nosolore baki rakíbolla bóliyaré, añárattú beca beci juddo jihad gora foribó, beca beci añárattú jan mal kurbani gora foribó, beca beci añárattú ettefakor dorkar. Házoinna bínna party no banaiyó, lidar no kúalaiyó. Házoinna bínna party banaiba, lidar kúalaiba, tahátor sorot fori zaiba goi de mor báiyain. Kamiyabir hásal no óiba, izzotor hásal no óiba. Mor báiyain, dorbodor óiyaré, koum ó hótom ói zaibói, din ó hótom ói zaibói goi, tuáñr zobin ó hótom ói zaibói goi, ducmon boli zaibói goi, ducmone beca beci mouka fai zaibói goi. Tohón tola bilare, añára bolod gorur akól félai diyaré, añára insánor akólor mazé aiyaré, insaniyot loiyaré, añára muúmikká age bari mor báiyain, adobor sáñte, akhlakor sáñte, Allar waste, mor báiyain, añára de asé ki no hoó, e alekkinor fúañti óiyaré, jan mal dháli diyaré, e amire muhtaram, añárar janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, ibar sáyar tole óiyaré, añára muúmikká age kodom bari mor báiyain, beca beci kamiyabit tákiyum. Jazakallah khair. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, beca beci cúkuriya gorir. Fúniya, buziya, beggúne fúniyaré kam lagile ar hoóire foóñsai diba, yián to añárar kessú murubbi sábe onoráre cúndor gorí boyan gorí diye. E babote onora beggúne miliyóre Arkanor hók loibolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Cúkuriya, buziya, fúniya, óboddo óiya, loiya, beggúnore añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.